KCS Tiripi Amei lapen lapen amei Tiripi Amei pen kepapon pherangke amei, pini non dak kachetong itum arapet KCS Central Committee amei pu Ramsing Bey, lapen KCS Central Committee amei pu Ramsing Ingti, lapen itum KCS along arapet, arapet KCS along, lapen pini dak Lammet Amei asai hem along kepadopon pen pini Lammet Amei, Tiripi Amei, amei pu Kamsing Hanse lapen Tiripi Amei, Lammet Amei akongchunbang, Liladhar Teron. Lasi pini kadokave choro lo, nangtum aphan itum kehang ateng pen, laso pherangke nangtum kevang pen, pini itum lamthe athak kachethan ponji si itum nangpaponlo. Lasi laso aphrang itum isi press aboso statement isi ketok ponji do, lapen nangtum aphan pidetpo. Laso pini itum tongsekot ason kachehang pen itum mosna itum aphan media aphan kehang lam lamthe ke. Athema kedamtang June 7, 2025. Pini an abangke 26 June lo. Lasi chiklo jon keplengpo sitame halabangso akhotna, halabangso akhotna abangke khotna sugal lo. Athe hadak kachongdat atum aphan si hadak industry amalik atum, thang amonit atum si ajo an kecho kesang si padun amatsi ketheng pechok lo, amatsi la kalitang Debram Ronghang ladak Pondok Mungkas abangke apran dam. Lasi hadak Dimoria kedo, indigenous tribe atum kadokave chingrumlo, itum, Karbi atum pen chenglok, hadak kedo tribal atum chingrumsi, hadak Bohel thana aphan sitame atum pachingjam pen, police atum panep damlo la culprit atum aphan. Sitame aphi abangke nepchek pen ijo pen amat luthupo. Sitame pu abangke inut aphan ke apran endetlo. Inut aphan ke se lang nanglo. Lasi hadak kepangkre ave dokok. Lasi pini itum dak Karbi Anglong pen bai itum KCS lapen Karbi Lammet Amei pen sitame isi chipidun nangkok alamthe kelang. Athe penang dak Byrnihat along chot kali. Itum Karbi akhei atum ke industry along kachongdat atum ke kaprek kaprek a-state along ta do. Assam methang adim along si lason kesung kepho, lason along si itum ta, methang adim si lason kesung kepho pudamte labang ke chelang lo da. Lasi tumi dik 23 arni nelitum KCS pen ta dunlo, 24 arni KCS pen ta dunlo, lapen Amei pen ta dunlo, lapen Karbi Lo Charli Asong dolo, Greater Guwahati Karbi Student Association dolo, Greater Amri Karbi Organization dolo. Lason penang asong thomkep ra throk asong chelangsi nelitum hadak Sonapur Chariali pen, Dumuria ko district Sonapur BDO along an isi Chief Minister, Assam Chief Minister aphan ta memorandum pidamlo, laso athak, tarlip jerak nangpo lapen kechokche atum aphan nepvek nangji, hala keloplot atum aphan nepthu nangji, lapen Debram Ronghang ke thilo lapusi alangliphan, hadak kedemand abangke inut kuti isi compensation pinangji kedemand. Lapen lason athak si hala areng aso atum aphan tame lakh pho lakh pho compensation pinangji pu demand lo. Lasi pini arni sitame labangso abang atum important avedet. Sitame arnisi chingvai thuphitlo, memorandum pijot kele puthot arni ke industry do-an bon lap nangji pusi hadak itum chingvai pen. Ipilo, tumi dik abangke hadak, Sonapur Byrnihat along kedo-an industry kethe kethe atum, industry atum abangke bon bilang bon dunlo. Ta nangkebon dun chot, nangchekro dun chot kechokche, action abangke proper nangji, lapen laso abang immediate la compensation lapen victim atum aphan kerap lapen culprit aphan kenep pen jail kethap aron ateng pen kangsai vekji aphan si pini itum sitame labangso media pen itum, isi angkong chipidun.